С Аярбук чтение стало еще доступнее. Слушайте аудиокниги, скачивайте все заранее для чтения без интернета. Интуитивный интерфейс, широкие возможности выбора настроек, книги на русском, якутском, а также языках коренных народов Севера. Аярбук. Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Наһаа үчүгэй. Чото бүгүн бээтинсэ, онон бары күөх экраммыт иннигэр түмсэбит уонна оттон дьэ сөбүлүүр оонньуубутун оонньуохха, билбэтэхпитин билиэххэ, уонна оттон интириэһиргээбиппитин бэйэбитигэр бэлиэтэниэххэ, сурунуохха диэн ыҥырабын. Чэбэтон ааспыт сырыыга биһиги биэриибитигэр сахабыт телевидениетэ 60 сылынан диэн биһиги бииргэ үлэлиир үөлээннээхтэрбитин ыҥырбыппыт. Ол курдук Геван биэрии редактора Наталья Сметанина уонна режиссер Нина Корнилова кыттыбыттара. Кинилэр үрүҥ көмүс мэтээли ылбыттара. Уонна бүгүн салгыы оонньуохтаах этилэр. Ону хомойуох иһин кинилэр үлэлэринэн командировкаҕа баран хааллылар. Онон чэ уонна миэхэ этэллэр, эрийэн баһаалыста бырастыы гын Георгий, биһиги оттон халгыы оттон оонньообоппут да буолуо, тоҕо диэтэр үлэбит да элбэх уонна оттон туох диэн. Чэ биһи кыайдахпытына баҕар дьэ бу телевидение үлэһиттэрин хоруйан кыайыылаах оҥордулар диэхтэрэ, онон биһиги халгыы киирсибэппит диэн этэн кэбиспиттэрэ. Онон кырдьык Эмиэ да эһи итэҕэйиэххэ суоҕа кинилэр кыһыл көмүс мэтээл ыллахтарына бат да. Ол гынан баран кинилэр наһаа билиилээх дьонно дьиҥэр ылыахтарын да сөп этэ. Эп онуттан чэ кыргыттар көрдөһүүлэрин биһи толоробут. Оны иннигиэн торомут бүгүн биһиги саҥа ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук Саха Минстрах компания үлэһиттэрэ Альбина Ивановна Слепцова, Саха Минстрах сүрүннүүр специалиһа, Сөп, уонна кини аттыгар Марина Егоровна Петрова, Саха Минстрах техническай отделын специалиһа. Онон дьэ, кэрэ аҥардарга эһиэхэ эмиэ итии сиҥэҕэрдэ буолуохтун. Ааспыт сырыыга оруобуна оттон страховка үлэһиттэрин күн этэ дии. Онон дьэ ааспыт идэлээх бырааһынньыктан эмиэ эҕэрдэлиибит. Онон бүгүн дьэ эһиги кытта кэллигит. Кып-кыратык оло аҕыйах тылынан дьэ үлэҕитин хайдах характеристикалыахытын сөбүй? Сэрэ. Туох ханнык көрүҥнэргэ ордук дьэ дьон страховкаланар эбитий? Биһиги Сахаминстрах страховой медицинскай компания үлэлиибит. Онно булгуччулаах медицинскай страховкалааһынынан дьарыктанабыт. Хас биирдии киһиэхэ медицинскай полистаах төрөөтүн кытта сразу туттараллар. Ол полис үлэлиирин, ол полис туһанар туох үлэ барыта ол биһи компания иһинэн барар. Ол иһин билим хайа баҕарар киһи холобур балыыһа көрдөрө гыннаҕына полис көрдүүллэр. Ол страховкабыт холобур эһиги тэрилтэҕит нөҥүө ыытыллар. Дьэ сүрдээх эмиэ дьоҥҥо сэргэҕэ туһалаах компания тэрилтэ буолар эбит. Онон дьэ эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт кытаатыҥ. Өркөн өй оонньууга оттон кытта иликкит быһылаах. Мин эһигини бастакыбын көрөбүн. Онон көрөөччү телевизоргити Көрөн аха. Көрөҕүт. Аха. Чанан оонньуу быраабылатын ол да буолар иһин биир билиһиннэрэбин. Уопсайа 15 ыйытыыга хоруйдуугут. Биэһэ чэпчэки боруонса мэтээл, биэһэ орто ыйытыылар үрүҥ көмүс мэтээл уонна саамай бүтэһиккэ олох барытын билэр буоллаххытына кыһыл көмүс мэтээл биэс ыйытыгар уустук ыйытыыларга хоруйдуугут. Сөп да? Сөп. Дьэ, онтон икки көмөлөөххүт олох онтугайгытын олох туһанаргытын олох умнумаҥ. Хоро дьон аһара харыстыыллар. Дьэ, ыарахан ыйытыыларга туһаныахпыт дии-дии онтуктарын дьиэлэригэр уктан бараллар, эрдэ туораан хаалаллар. Ол иһин сөбүгэр ыарырҕаттыгыт да туһаныаххытын сөп. Ол эбэтэр саамай үчүгэй көмө тирэх көмө диэн, нуучалыы эттэххэ право на ошибку диэн. Ону туһаннаххына эһи сыыһа хоруйдаатаххытына халгыы оонньуур кыахтааххын. Сөп, уонна иккис көмөҕүт биэһэн биэһэн диэн. Ол эбэтэр түөрт хоруйтан икки сыыһа хоруйу туораталлар, икки хоруй хаалар, онтон талаҕыт сөптөөҕүн. Наһаа үчүгэй көмө, ити биир компьютербит көмөтө. Онуттан дьэ күндү көрөөччүлэрбит оонньуубутун саҕалыахпыт эрэ иннинэ биһиги. Биэриибит аллар атаһа истиҥ доҕоро Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Онон кинигэ билии төрдө буоларын умнумаҥ, кинигэни ааҕыҥ уонна оҕолоргутун эмиэ кинигэҕэ сыһыарыҥ. Сөп, инигин туран оонньуубутун саҕалыыбыт. Боруонса мэтээл бастакы ыйытыга, дьэ чэпчэки ыйытыыларга. Аха. Бу ааттаммыттартан туох сөҥүү буолбатаҕый? Дьэрэ эһиннигитигэр ардах, хаар, тобурах, холорук. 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 Дьэрэ ардах эһэн аатыр сөҥүү. Ото уопсанан сөҥүү диэн тугу этэллэрий? Асаат кидиэн бонуччалыта. Сөп. Онон манна арыйдаҕына киирсибэт холорук диэхэнигит. Холорук тугуй? Холорук буолаана тыал күүстээх да. Вот. Сөп дьонон дьэ биһиги холорук диэни ыллыбыт уонна сөптөөх хоруйу көрөбүт. Аха, үчүгэй диалог. Биһиэхэ манна оонньуур кыттааччыларбы хайааччылар хөпкө эппиэтэтэхтэринэ илиилэрин бэйэ-бэйэлэргэ маннык охсуһунараллар эбит. Оччоҕуна адьаха ыраах барааччылар. Эһэ оннук туоммут үгэстэнэҕит дуо? Чэ көрөөрүҥ. Эптэ. Иккис ыйытыым. Хайа сибэкки умнаһа хатыылааҕый? Диэрэ дьахтар аймах сибэккини сөбүлүүр буолуохтаах диэххэ. Хоруйдааҥ онуоха. Хайа сибэкки умнаһа хатыылааҕый? Алтан от, сардаана, ньургуһун, роза. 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 Роза, да? Эпиктер эрэллээххит? Эрэллээхпит. Кырдьык? Да? Чэрэ, көрүөххэйиҥ. Роза диэтилэр. Аха, үчүгэй. Сөп. Оттон чахчы бу алтан от току-току ньээм-ньээм диэн атынык ааттыыбыт дии. Уна сардаана, саха биир кэрэ хибэккитэ. Ньургуһун диэн биһиги эмиэ саха дьоно олуһун сөбүлүүр хибэккибит буолар. Дьэ, Ньургуһун үүннэ даҕаны дьэ, ол аата кыһыммыт кэннибитигэр хаалла. Сандал сааһы көрсөбүт үөрэ көтөн. Онтон Роза кыдьык чахчы этэллэр ээ, Розаны сибэккилэр сарыыссалара диэн ааттыыллар. Хаама сибэккилэргэ бастыҥ сибэкки, ол эрээри кини умнаһа хатыылаах. Сөп. Ото кини Роза аймаҕа ханнык үүнээйи биһиэхэ үүнэрий? Шиповник, дөлүһүөн. Дөлүһүөн. Бу дьэ кини олох уруута аймаҕа буолар буллаҕа дии. Сөп. Салгыы үһүс ыйытыкка киирэбит. Сылга хас квартал баарый? Дэрэ. Үс, түөрт, алта, аҕыс. Түөрт. Кварта диэн түөрт цифра болар. Б. Кварта диэн түөрт цифра диэ. Сөп, дьонон эһиэхэ Б диэти түөрт диэни ыллыбыт, дьэ уонна көрүөххэйиҥ. Олус үчүгэй. Дьэ ото биһиэхэ доҕотор ханатабыт Саха Минстрах компания үлэһиттэрэ олороллор, олох этэргэ дылы эрэли үөскэтэн эрэллэр. Эптэ хайдах эрэ ыраатыыһыкпыт тууйан миэхэ ханаа киирэн эрэр. Чол гынан баран эрдэ били хаха өһүн хоһооно баар дии. Күөскүн эрдэ өрүнүмэ диэн. Дии. Арба даҕаны өс хоһоон диэбит өс хоһоону төһө билэҕитий? Ону билигин тургутан көрүөхпүт. Эһэ, сөп. Чэрэ, чэ, кыратык тохтуу түһүөххэ. Хэп, кыратык наһаа куттаан кэбистим быһыылаах. Арыы маннык чэ туоҕу ыйытан көрүөххэ. Кыылы, сүөлү, үөнү, көйүүрү диэбит курдук да. Чэрэ, өҥүн уларыта сылдьар хамсыыр харамайы ааттааҥ. Скорпион, хамелеон, тарантул, тритон. Хамелеон. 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 Чэ, хамелеон диэн олох чахчы эрэлээххит да? Эһэ ханнары арба даҕаны ыйытыым эрэ. Бу холобур эһи тэрилтэҕит үлэһитэ буоларга туох идэ ирдэнэр? Бу эһиги олох ханнары бу холобур биологияны иннаһай билэр эбиккитчи хэп чэрэ Ото үксүн биһи тэрилтэҕэ быраас идэлээхтэр үлэлииллэр, экономистар үлэлииллэр. Доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ, экономистар үлэлииллэр диye. Уонна атын учуутал ини идэлээхтэр. Эмиэ кэлиэхтэрин сөп дии. Психолог чута. Сөп. Чэрэ, онон чэ биһиги хамелеон диэни ылабыт да. Хамелеон диэни ылыахха уонна көрүөххэ. Аха, үчүгэй. Аха. Чоттон эһи миигин холобур наһаа үөрбүт сирэйбин наһаа көрө-көрө манньыйымаҥ, тоҕо диэтэр киһигит эмиэ хамелеон курдук эп да. Хороҕор дьээбилии олорон иһигэр олох атын атыны куһаҕаны сыыһа эппиэтигин эһиэхэ анньан биэриэхпин сөп үһэп да. Чэп чэрэ билигин бүтэһик ыйытыы манна сөпкө хоруйдаатаххына боруонса мэтээли ылаҕыт. Сөп. Онон буоллаҕына манны биэрэххэ. Марина Егоровна долгуйан буола. Ола манна тугун олох долгуй олорон көстөр хабаҕара олох хилгин быһа истаҕан игин олох. Эп да. Сөп чэрэ. Өс хоһоону салҕаан биэриҥ саха өһөн хоһооно. Аҕыйах тыл минньигэс, элбэх тыл дэрэ халҕаан биэриҥ эрэ. Өссө минньигэс, туустаах, эриэккэс, сымсах. Туох диэччилэрий чэрэ? Аҕыйах тыл минньигэс, элбэх тыл Сымсах диэн баҕата. Өссө минньигэс, а? Сымсах диэн буолара буолуо. Сүтү толкуйдаан. Да. Эһэ хайдары эрэли хоппайды эттигитчи, буолуо диигитчи. Бу. Ото чоккай билбэппин мин. Ага. Маннык өс хоһоонун истибэтэҕим. Кынан баран хайдах эрэ өссө минньигэс диэн буолбат, туустаах диэн буолбат. Эриэккэс диэн эмиэ хайдах эрэ бассыбат курдук. Өс хоһооно диэн туох буоллаҕа дии. Норуот туга буоллаҕа дии. Муудараһа. Муудараһа. Онон сымсах диэн ордук барсар курдук. Че, Марина Егоровна эппитин Альбина Ивановна миэхэ билэһэҕин да? Че, очутугар ылыаххайыҥ. Аҕыйах тыл минньигэс, элбэх тыл сымсах диэтилэр. Чэ, көрүөххэйиҥ эрэ. Саамай сөп наһаа үчүгэй эҕэрдэлиибин. Чахчы аҕыйах тыл минньигэс, элбэх тыл сымсах буолар. Доҕотторунан биһиги өркөн өй оонньуубутугар чахчы даҕаны саамай сүрүнү этэн биэрээччибит. Элбэх кинигэни ааҕыахтааҕар биһиги биэриибититтэн аҕыйах тылынан элбэҕи ылыаххытын сөп диэн сыһыаран этиэхпин сөп. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Көрүөх бэтэрээ өттүгэр биһиги угуйукка тохтобулбут бүтэ оҕуста уонна салгыы биһиги өркөн өй оонньуубутун салгыыбыт. Сепоттон биһиэхэ Саха медстрах үлэһиттэрэ Альбина Слепцова уонна Марина Петрова эһигини эҕэрдэлиибин, эһиги боруонса мэтээли ыллыгыт. Олох бэйбэҕэтин миатлээн кэбиһиҥ, наһаа үчүгэй. Онуттан салгыы эмиэ дьэ үрүҥ көмүс уонна кыһыл көмүс мэтээллэргэ үчүгэйдик бу курдук эмиэ эрэллээхтик ааһаргытыгар баҕарабыт. Билиҥҥи туругунан көмөбүт барыта баар тыытылла иликти. Сөп. Ото күндү көрөөччүлэрбит бука барыгытын өссө төгүл бу отон күһүммүт бүтэн кыһыммыт бэйэтин кыаҕын ылар уочаратыгар киирэн эрэр. Ол курдук оттон Алтынньы 14 күнүттэн итэҕэлинэн, таҥара итэҕэлинэн Бокуруоп таҥаратын күнэ диэн буолар. Онон кыһын кэлбитинэн ааҕаллар. Ол гынан билигин дьэ дьылбыт наһаа хойутаата, бары бэккэ диэн билэҕит, бэҕэһээ күн бөҕөтө, ол эрэннинэ ардах бөҕөтө этэ. Иннинэн дьэ кыһыммыт, дьэ хаарбыт хаһан кэлэрэ буолар. Ото сотору кэминэн кэлэрэ буолуо. Иһин биир күүттэрбэтэ буолуо диэн бар. Чэ иннигэн тураммыт биһиги үрүҥ көмүс мэтээлбитигэр киирэбит. Орто ыйытыыларга. Санатабын, Саха медстрахаһа үлэһиттэр олороллор эбит, онуоха хайдара эһиэхэ сөптөөх ыйытыы кэллэ. Голливуд сулуһа Дженнифер Лопес 300 мөлүйүөн долларга тугун страховкалаабытай? Варианнар эһинигитэ көстөллөр массыынатын, куолаһын, игирэ оҕолорун, олорор сымнаҕас миэстэтин. Олорор сымнаҕас миэстэтин. Инньэ диэн аһаа сурах баар һэ бу сымнаҕас миэстэтин страховкалаабыт диэн. Ну мин мин эрэллээхпин эппиэппин. Аха, Марина Егоровна да? Дьэрэ. Оттон хурах бар диэтин да Альбина Ивановна? Чокка истибитим инньэ диэн. Страховкалааһын туһунан ол бу интэриэһинэй фактор диэннэр бааллар. Оттон интернеккэ диэн били туох ситимҥэ диэ. Онно боллаҕына инньэ диэн баар Женнифер Лопес. Ото бу игире оҕолорун. Ото баҕар оҕолорун эмиэ страховкалаабыта буолуо гынан баран ол 300 мөлүйүөн долларга тугун страховкалаабытай диэн ыйытыыга г эппиэт. Чагы диэххэ. Тэбилэһэн да Альбина Ивановна. Билэстим. Да. Көмөлөөххүт? Көмө туһаммаккыт? Хайыгыны? Чагы диэххэ. Миэхэ тэҕэйэҕин дуу? Итэҕэйэбин. Чэ, Чэ. диэххэ. Отчутугар Марина Егоровна Петрова, Дженнифер Лопес 300 миллион долларга олорор сымнаҕас миэстэтин страховкалаабыта диэтэ хэп доҕоттор. Онон дьэ көрүөххэйиҥ, сөп сыыһа дуу? Самый сөп. Э, олус үчүгэй. Дьэнник буолар эбит чахчы. Аха, одьахайда дьэ бу 300 мөлүйүөн доллар диэн айа да киһи төбөтүгэр кыайан баппат сыыппаралар дии. Дьиҥэр бу маннык историяҕа киирэн көрдөххө аан бастаан бу ааспыт үйэ сүүрбэһис үйэ сүүрбэһис сылларыгар оттон аан бастаан Бен Терпин диэн эмиэ бу Голливуд сулуһа саҥата суох киинэ артыыһа кини харахтарын страховкалаабыт эбит сөп. Салгыы оттон бу арыт бэттэх кэллэххэ холобур топ модель Клаудио Шифер 5 мөлүйүөҥҥэ атаҕын страховкалыыр, онтон футболист Дэвид Бекхэм 70 мөлүйүөҥҥэ атаҕын эмиэ страховкалыыр. Вот. Онуттан Россия артыыстарыттан этэр буоллахха ырыаһыт Земфира тарбахтарын страховкалаабыт. Төһөтүн билбэппит, элбэх буолуо. Ди, онон же, оны мин ыйбиаппын баҕарам нэһигиттен. Холобур дьисе эттибит де. Чэ, Дженнифер Лопес да буолун, Дэвид Бекхэм да буоллуннар, страховкалаатылар. Элбэх суумаҕа. Арай кинилэр ол онтуктарын өлөрбөтөхтөрүнэ, атахтарын эчэппэтэхтэринэ, ол сымнаҕас олорор миэстэлэрин эчэппэтэхтэринэ, ол хаччыларын кыайан ылбаттар да чоҕуна. Ото кинилэр страховой премия диэн буоллаҕына били туора хулучай буоллаҕына ол ылаллар ол хаччыны. А так кинилэр оччо хаччыны биэрэллэр диэн буолбатах. Кинилэр ол Отоннук буллаҕа дии. Биэрэр туохтара арый кыра буоллаҕа дии. Отарай хоруйан ол хаччынылаарыбы мин хоруйан эчите хатаатах. Отону дакаастыахтарын наада. Да. Экспертиза бөҕөтө барар онно. Силиэсийэ бөҕөтө барар дии. Мээнэ буолбатах дии. Сөп, дьэ үчүгэй. Чононтон доҕоттор. Ото страховка диэн наһаа наада була киһи олоҕор. Оннук бөҕө бу. Аха, дьиэ, уот да Туох буола билбэт булай. Туох буолара билбэт. Хасын туох буоларын билбэппит ээ. Биһи холобур ону бу кэнники олохпут кэнники күннэригэр ордук билэн олорор бу пандемия диэн холобур да биһи хаһан даҕаны маска кэтэн дорооболоспот буолуохпут игин диэн түһээн да баттаппатах буоллахпыт. Оннук эдьи. Онон дьэ. Бэйэҕитин көрүнэ харыстана сылдьыҥ. Чэнигин туран халгыы барабыт. Үрүҥ көмүс мэтээл иккис ыйытыыга. Биһиэхэ өркүн өйгө көрөөччүлэрбит бэйэлэрин ыйытыыларын ыыталлар. Онон дьэ көрөөччүбүт ыйытар. Наһаа үчүгэй бу кырачаан киһи, ол курдук кини Нам бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын иккис кылааһын үөрэнээччитэ. Эп бу Нам улууһун оҕото. Вот кини аата Дьулустаан Дьяконов диэн эбит. Дьэ иккис кылаас оҕото эһигиттэн ыйытар. Мантан хайалара насекомые диэн кылааска киирбэтий диэн ыйытар эбит. Эһиннигитиэр эмиэ дьэрэ хоруйдар бааллар, варианнар. Ооҕуй оҕус, Божья коровка, водолюб, богомол. Божья коровка киирэр. Водолюб диэн водомерка да. Сини өйдөөбөтүм һэ. Богомол диэн оттон ми насекомый. Хайдары оҕой оҕус киирбэт диэммин истибитим быһалаат. Инне диэн ханыы олоробун. Үчүгдүк толкуйдаан доҕоттор. Оҕо ыйытыытыгар сыыһа хоруйдаатаххытына Оҕо оҕус атын класс. Кыбыстыы эбээт буолуо иҥҥэ. Чэ иккиэн оҕо оҕус дии санаатыбыт. Эдэ үчүгдүк ыксаамаҥ ыксаамаҥ. Ыксыбытта. Туох эрэ. Водолюбкутун үчүгдүк өйдүү сатаан игин. Водолюб диэни билбэппин ээ. Онон туох. Водолюб диэ отто уу харамай буоллаа дии. Водомерка или Водолюб диэн хайдах харамайый? Билбэппин. Водомеркаҕа маарынныыр оҕула дии саныыбын. Уурдүнэ маны сүүрэр туох баар бытта. Да. Или Оо, харыйа этин. Или чоху курдукту. Дьэ хепке эттин, чоху диэҥҥин хепке эттин. Чэ ууга сыһыннаах хөп. Ол иһин били водолюб диэни билбэт буоламмын, оҕуй оҕус диэн чоккай Эмиэ оҕуй оҕус диэн. Итиэхпин хайдах эрэ эмиэ даҕаны хайыыбыт да көмө ылабыт да уохт. Богомол киирэр да? Богомол киирэр. Киирэр. Богомол диэн хайдаҕай? Богомол диэн туох курдук? Хищный. Хищник да? Кузнечик курдук. Анньыга ха. Ытарчалардаах онтукайынан ытарар. Насекомые. Чэрэ? Көмө алаҕат туу бэтэр оҕо сиигит ту. Оҕо диэххэ. Диэххэ. Кини атын оҕус. Да. Сөпчэрэ оҕу оҕус сиэтилэр, онон ылабыт уонна көрөбүт. Мантан хайалара насекомые кылааска киирбэтий. Оҕу оҕус самый сөп. Онон дьэ Дьулустан Дьяконовка Нам басыгын нүөмэрдээх орто оскуолатын иккис кылааһын иккис А кылааһын үөрэнээччитэ эбит. Биһи махтанабыт наһаа үчүгэй ыйытыыны ыыппыккар. Оны өссө маннык диэбит. Алта тахтан элбэх буолла да насекомайга киирбэт диэн өссө быһааран эппит. Тоҕо оҕо киирбэти той кини аҕыс атахтаах. Вот дии сүбэт быһааран биэрбит. Биһи махтанабыт уонна Дьулустааҥҥа үөрэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Өссө үчүгэй ыйытыылары эмиэ ыытан иһэр баһаалыста. Үһүс ыйытыыга киирэбит. Үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыга. Эһиги ол эбэтэр олох суолгут саамай ортотугар кэллигит. Сөпчө эрэ. Аха. Уопсайынан этэллэр же хас биирдии киһи киһиэхэ мишээрин билэхтиэхтээх диэн. Хэбилэһэҕит? Хэбилэһэ. Хэбилэһэҕит. Мишээр мишээри көрдөххө киһи эмиэ били хыстыганнаах мишээр эмиэ киһи эмиэ мишээр утары мишээр диэн баҕарар дииллэр. Хэбилэһэҕит? Хэбилэһэн. Хэбилэһэҕит. Чэпчэрэ киһи мишээрдээтэҕинэ сирэйин Хас былчыҥа үлэлиирий? Миин көрө олоруҥ. Мишелетэппэ хас былчыҥым хамсыырын көрүҥ. Сөп уонна дьэрэ варианнарбыт алта, 16, 36, 66. Элбэх быччыҥ үлэлиир диэччилэр. Хайда эрэ 36 им буолуо диэн. баҕаралар. Только чокко эмиэ этэр кыаҕым Алта буотах, 66 буотах. 16. Алта буолбатах да холобур. Алта диэн наһаа аҕыйах дии. Алта диэн наһаа аҕыйах. 66 диэн наһаа элбэх. Мен эмиэ 36 диэхпин баҕарабын. 36. Ото туох хайыбыт да. Блин. 50 на 50 диэби курдук. Аҥаар. Да. Ото кен 36 диэн олоробут. Да. Оччоҕо ыраах этээһэбит да. Оччо хайыытый кыргыттар? Арай сыһытан биэхпит дии. Да. Баҕар 16 буолаалый. Чэрэ. Бэйэ-бэйэҕитин көрсүн уонна күлэн мишээдээн көрүҥ ээ. Холобур Маринаҕа төһө элбэх былчыҥа хамсаатай. Альбинаҕа вот эрэ. 36 диэххэ. Иккиэн иннэ дии олорор буоллахпытына. Иккиэн сыыһа этэ олоробут. Оччо сыыстахына иккиэн сыыспыт курдук буолар буоллаххыт да? Үлэҕитигэр кими да мөхпөттөр оччо. Сөп. Чэрэ, онон эһиги бүтэһиктээх хоруйгут 36. Ылабыт да Марина? Ылан. Ылабыт. Чэрэ ыллыбыт, онон 36 диэтилэр. Оонньуубут били туох сиилэрий? Нууччалыы конец комедии, начало трагедии диэбит да? Чэ көрүөххэ сөп сыыһа дуу. Ура! Дьэ, 36 диэн ортотунан буолуо буоллаҕа буллаа дии. Онон дьэ ичи наһаа үчүгэй эмиэ ыйытыы хас биирдиибит биллэхпит чи. Биһин нар 32 тиистээхпитин эрэ билэбит. Өссө мишээдээтэхпитинэ бу бу диэки олор барыта бүтүннүүтэ ирэйбитигэр 36 былчыҥ дьэ үлэлиир эбит. Сөп дьэ күндү көрөөччүлэрбит. Эмиэ элбэҕи биллэхпит булу диэн эрэнэн туран, эмиэ кылгас тохтобулга барабыт. Ханна да ыраатымаҥ, ол кэннэ эмиэ оонньуубутун салгыахпыт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ оттон эһиги тохтобул бириэмэтигэр хайаан даҕаны үүттээх чэйгитин куттуу буолуохтааххыт уонна эмиэ күөх экран иннигэр кэлэн дьэ тоҕуоруспут буолуохтааххыт. Онуттан өркөн өй биэриини сааһыттан тутулуга суох бары аха оҕолуун, оҕонньордуун, эбээлиин, эһээлиин бары көрөллөр диэн мин истибитим. Онуттан ис-сүрэхпиттэн махтанабын уонна куруук маннык бииргэ буолуохха диэн эһигини өссө төгүл ыҥырабын. Сөп дьэрэ, оттон биһиэхэ тохтобулга барыахпытыгар эрэ иннинэ Марина Петрова уонна Альбина Слепцова Сахамистрах үлэһиттэрэ олус үчүгэйдик ситиһиилээхтик баран эрэллэр наһаа күүскэ тимиэххэ дии сөп ол курдук үрүҥ көмүс мэтээл орто ыйытыгын эппиэттээтигит сөп төрдүс ыйытыыга киирэбит болҕойобут Маарыын оттон сибэккилэр наһаа сөбүлүүр этигит ааха дьахтар аймах сибэкки наһаа сөбүлүүр уонна өссө дьахтар аймах наһаа сөбүлүүр күндү таастары сөп онон дьэрэ Саамай сыаналаммат күндү таас. Эһинигитигэр варианнар. Чароит, сапфир, малахит, аметист. Сыаналаммат диэн аҕыйах хаччыга атыыланар диэн да. Оннук аха. Эпкеттиҥ дешевый диэн нууччалыы эттэххэ. Чароит, малахит ыаналаахтар. Сапфир, аметист. Тоҕо иннэ диэтиҥ эн? Онтон чароит хаха сиригэр эрэ баар дии. Онон наһаа сыаналанар да олох? Ол иһин сыаналаах буолуо дии саныыбын. Сэрэ. Малахит. Малахит буоллаҕына Дьиэбэр баар чароиттарбын бэйэ баран чуа сүүһэҕэ сирдүүрэн биэриэм этэ аха сейфэҕэ. Или чароит эбитэ Бартас. Сапфир. Сапфир, аметист. Ханатабын эһиэхэ көмөлөөххүт. Ол курдук биһиэми страховка биэрэбит эһиэхэ. Аха, икки көмө бар. Страховкаланыы. Сыаналаммат күндү тас. Тас маҕаһыыннаргар дьачыккын. Улахан хоҕо да. Ото эһиэхэ олох бриллиант күлүмүрдүү хан олорор дии ол. Бриллианнар Онон күндү тааһы олох сөбүлүүр булуохтааххыт. Ча ылыахха тугулабытый? Хайыр булуутуй? Аҥаарын хайыахха. Да, уонна биири талабыт да. Чэ, биэһэн биэһэн ылыахха. Биэһэн биэһэн диэн ылаҕат дьэ. Сөбдер биһи кыттааччыларбыт биэһэн биэһэн диэн бастакы көмөлөрүн туһаналлар доҕоттор. Хаамый үчүгэй көмөлөрүн өссө хааллардылар. Чэ, онон күндү компьютербит баһалса бу ыйытыыттан икки сыыһа хоруйу туорат. Аха, ол курдук сапфир хаалла уонна малахит хаалла. Чарайытын кырдьык күндү эбит. Сапфир диэн хадда тэни? Сапфир диэн хадда эрэ мин санаабар маннык дьэҥкир таас буолуохтаах. Малахит балаһыаналаах дии саныыбын. Малахитовая шкатулка. Өссө, өссө биир көмөҕө эмиэ баар. Оны эмиэ туһаныаххын сөп. Только эрен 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 кыаҕым суох. Улаханы көмөлөспөтө да бу көмө. Бастакытын туһаммыккыт эбитэ буолар да эрэй оһох. Э били тирэх көмөнү. Ото били үчүгэйдик билбэт буолан улахан көмөтө суох курдук эбит. Сапфир дии саныыбын. Компьютерби бырахсан улаханы көмөлөспөтөх үһүгүн. Сөп. Чэрэ, онон баһаалыста Аха. Малахит диэн. Альбина Ивановна уонна Марина Егоровна. От күөх өҥнөөх. Сыналаах курдук дии, малахит диэн. Баҕар сапфир да буолуо. Мин маарын тоҕо сапфиры сыаналаах диэн санаабытым. Да? Хайыгытыйа чоҕуна ханнык санааҕа кэлэн эрэҕитий? Санааҕыт хайдыста да? Марын наһаа эйлээх үчүгэй этииччи. Билин оонньуубут ортотугар санааҕыт хайдыһан барда. Таас туһунан билбэт өй. Чэ, били туох чиэчилэр дьэ? Дьахтар киһиэхэ интуицията күүстээх дииллэр дьэ. Дьэ миэхэ олох интуиция диэн. Да? Олох. Оттон Маринаҕа, Марина, интуиция төһө көмөлөһөөччүнэ эйиэхэ? Интуиция көмөлөһөр бу. Дьэ, уонна бэйэн интуицияҕар туох тиигиний? Сапфир дии саныыбын. Малахит диир батта. Мары малахит диэн этин дии. Тоҕо малахит сыаналаах диэбитим. Сыаналаах диэбитим. Аа, сөп чочоҕуна саамай сыаналаммат күндү таас сапфир диигин да эн. Аха, оттон Альбина? Мин олох ботуллан хааллым. Онон Маринаҕа эрэнэргэ. Эрэнэр, эрэнэбин. Сөп Туохтаабаппыт да, көмө ылбаппыт. Ото хаарын икки көмөҕөтүн тумһаммакка гынан биир иитигэ батын тэбээн-тэбээн кэбиһэр гынан. Буолаары булан бу туох да сыана туох күндү тааска хаарыаннаах үчүгэй көмөҕөтүн бартын. Чэ. Чэ, сапфир диэххэ. Чэ, сапфир диэххэ диэ, олох хомойо-хомойо этэллэр. Чэ, сапфир диэххэ диэ. Сапфир диэни ыллыбыт эһиги эттэххит буолуохтун, биһиги иһиттэхпит буолуохтун. Онон дьэ компьютербит дьэ дьэ үлэ-хамнас бөҕөтө дьэ барытын дьэ хайаан ахан эрэ буолуохтаах, көрдөөн ахан эрэ буолуохтаах, сөптөөх хоруйу уонна дьэ көрдөрөр сөптөөх хоруй. Сапфир! Сапфир диэн Хыаналаммат диэн. Ол гынан баран би күндү таас доҕоттор. Аа, эһиги ол туора туох диэн ханааман, оло мээнэ көннөрү таас диэмэн, би күндү таас буолар. Ол гынан баран бу ааттаммыт бары күндү таастартан арый даҕаны хыанатынан кыра. Эпте кинини өссө хайыыллар эбит. Ити рубины кытта эмиэ буккуйаллар эбит. Кыһыл өҥнөөх буоллаҕына рубин буолар, оттон атын күөх эбэтэр дьэҥкир өҥнөөх буолар сапфир буолар диэн эмиэ этэллэр эбит. Киирэн ону куйаар ситимигэр киирэҥҥит үчүгэйдик көрдөөн, онон сапфир диэн сөптөөх хоруй буолар. Эҕэрдэлиибин, чэ. Үчүгэй диэн ханна да туран тахсан барбатыгыт, миин аттыбар олороҕут. Онон дьэ үөрэбит. Онуттан кыратык били хахаларга тээчилэр дьэ ынах маҥараһан киһи кэпсэтэн билсэр диэн. Бэйэҕитин кытта билиһиннэриҥ эрэ. Хайа улуустан төрүттээххитий, Марина Егоровнаттан чаһаҕалыахха. Мин Үһээ Бүлүү улууһуттан төрүттээхпин. Ыал ийэтэбин, эбэтэбин. Үс уол оҕолоохпут, биир кыыс сиэннээхпит. Дьэ, наһаа үчүгэй. Иннэ мин биирэ диэхпин баҕардым. Тоҕо эрэ мин маннык олорон эрэ эһэп, эйин Үһээ Бүлүү диэн хайда эрэ ханаабытым. Ол тоҕо буолуй? Биир көрсүбэтэхпит бата ханна даҕаны. Тоҕо эрэ оннук санаа миэхэ кэлбитэ. Хаҥарарбыттан бул. Хаҥараргыттан булу да? Мин дьоннору таайааччыбын Хаҥаларыттан. Сэрэ аны Альбина Ивановна хаҥаран иһиннэри хаҥаран иһиннэри хантан төттөрүтээх билиэхпит. Чурапчы дириҥ дэриэбинэтиттэн. Оо, дьэ, бэтэрээ битбэттээх эбит үчүгэй. Сеп оттон Хоторутаата Чурапчыга олох күөх газ күөх уота төлөнө умайда диэтилэрэ. Газ аһаа кэлэ турар. Наһаа үчүгэй дии. Онон хайдыы суола. Онуттан киэҥитиэр да оттон этэргэ ылы федеральнай суоллаах буолаҥыт суолгут тупсан ахан эрэр. Үөһээ Бүлүүлэр олох уолгут үчүгэй буолан эрэр буолуохтаах. Оттон бэрдигэстээххэ дылы үчүгэй диэххэ. Онтон да халгыы иһин оҥоһуллар ини диэн эрэнэбит. Сөп. Чэ, ити курдук билистибит, уонна та халгыы эмиэ оонньуубутун ыытан иһэбит. Сөп. Чэрэ биһиги билигин билигин биһиги Үрүҥ көмүс мэтээл бэһис ыйытыгар кэллибит. Бүтэһик манна сөпкө хоруйдаатаххына, дьэ, үрүҥ көмүһү ылаҕыт. Дьэ, олус үчүгэй, сөп да. Кыайыытын тупсараҕыт. Чэ, уопсайынан саха ырыатын тойугун төһө билигит? Истэбит. Истэҕит. Кэнсиэтэргэ сылдьааччыгыт. Билигин була биһи арыый даҕаны, чэ бу Түгэнэн туһанан этиэххэ буллаҕа бу үөрүүлээх күннэр буоллулар. Ол курдук биһиги сахабыт телевидениетэ 60 сылын туолбута. Уонна өссө бу күн бэҕэһээ Юрий Егорович Платонов аатынан эстрада государственнай театра төрүттэммитэ биэһин биэс сыла буолла. Онон дьэ эҕэрдэлиибит барыларын биһиги сөбүлүүр тапталлаах артыыстарбытын. Онуоха миэхэ дьэрэ ыйытыыбыт уопсайынан туохха диэн театрга сыһыаннаах диэн. Сөп да? Аха, бу буоллаҕына, биллэн турар, биһиги сахабыт култууратын, искусствотын историятыгар сыһыаннаах. Онно бары киирэллэр. Ырыаһыттар эрэ буолбатах. Сөп да? Чэрэ, саха биллэр артыыстарыттан ким аҕуһан сааһын ааһан баран көннөрүүлээх саҥа пааспары ылбытай аҕон сааһын ааһан баран. Сөпчөрө Надежда Шепелева, Марина Попова, Феврония Баишева, Анна Кузьмина. Көннөрүүлээх дии. Саҥа пааспар ылбытай. Эдьэ хас сыллаах эбитэ буолла. Баар эһиэхэ кэлэн страховкаламмыт деген буолу өйдөөбөккүт оннук. Хаҥа пааспарданна мигин диэн кэлэ сылдьыбатаҕа да. Так. Пааспары туох биричиинэнэн уларыталларый? Ааттара уларыйдаҕына Төрөөбүт чыһылата. Уопсайынан пааспара бүтэһигин хас сааскар уларыталлар холобур? Төрдөн бес. Төрдөн биэскэ дии. Ото дьахтар холобур кэргэн таҕса уларытын хөп буоллаҕа дии. Распаянтын түгэнигэр эр дьон холобур сүнньүнэн төрдөн биэскэ бүтэһик пааспарбытын ылабыт. Сөп Көннөрүүлээх диэн туора сыыһа баар көннөрбүттэр буоллаҕа дии хайдах Дьэ, толкуйдаан. Ханатабын эһиэхэ өссө биир көмөҕүт баар дьэ, хаамай үчүгэй көмөҕүт. Ону туһаннаххытына үрүҥ көмүс мэтээли олох ылаҕыт. Улин толкуйдаан үчүгэйдик. Сеп, оттон дьэ күндү көрөөччүлэрбит биһиги кыттааччыларбыт өссө кыратык толкуйдаатыннар, оту биһиги кинилэргэ бириэмэтэ биэриэххэ, уонна оттон тохтобул кини көрсүөхпүт. Да барта. Тохтобулбут бүттэ. Уонуттан күндү мин кыттааччыларым Альбина Слепцова уонна Марина Петрова Саха медстрах үлэһиттэрэ бүгүн дьэ өрүкүн өйгө билиилэрин тургута олороллор. Онуттан эһиэхэ бүтүн олох угуйук бириэмэтин барытын биэрдибит толкуйдуургутугар. Онон дьэ туох чин сүбэҕэ кэллигитий? Мин Надежда Шепелева буолуо дии саныыбын. Көннөрүүлээх диэн били Е-ё букваны көннөрбүттэрэ буолуо диэммин. Сөп. Онуоха Альбина Ивановна ону сөбүлэстэ дуу? Ону былаана подсказка. Көмөлө көмөнү ылаар. Көмө көмөнү ылаар олоробун диэ. Чэ онон дьэ хайаары гынныгытый? Көмө ылабыт. Көмө ылагыт. Аха, били страховка үлэһиттэр диэх курдук. Ким биир олох страховкаланаллар аха. Ди? Чэ, онон биһиги бүтэһик көмөбүтүн эһиэхэ биэрэбит, тирэх көмөнү, билигин эһиги сыыһар да түгэҥҥитигэр халгыы кыттар кыахтааххыт. Чэ, уонна таһын биир хоруйгутун ханныгы этэҕитий? А. Надежда Шепелева диэханныгыт. Сөп, онон биһиги эмиэ хоруйуллубут уонна дьэ билигин көрүөхпүт. Сөпкө дьэ көмө ылбыккыт дуу, кэлтэйгэ ылбыккыт дуу, эбэтэр хайдах чэ көрүөххэйин сөп дуу сыыһа Надежда Шепелева диэтилэр. Марина Константиновна Попова. Норуокка ким диэн аатынан биллэрий? Эдьиий Марина. Эдьиий Марина. Вот. Дьэ, Марина Егоровна наһаа кэттиҥ эти Шепелева диэни холобур ё е ё диэн ничего бааты кэттиҥ кырдьык киһи киһини толкуйдатар эбит. Булун сөп буланнык. Олой үчүгэй толкуйдаатыҥ. Ол гынан баран дьэ бу хоруйга биһиги народ тапталаах ырыаһыта Эдьиий Марина Марина Константиновна бу олохтон барыан аҕыйах эрэ сыл иннинэ пааспарын уларыппыта. Тоҕо диэтэр кини 1926 сыллаахха ахсынньы 21 күнүгэр төрөөбүт күннээх этэ. Дьэ, күн Сталины кытта биир күн төрөөбүтүм диэн наһаа киэн туттар этэ. Онуоха арай дьэ докумуоннар көстөн кэллилэр. Кини Миитирэпкэтэ көстөн кэлэр. Онуоха кини олохтоҕуна 1927 сыллаахха кулун тутар 24 күнүгэр диэн эбит. Ону, онон кини хаҥа пааспар ылбыта. Аха. Онон араспаанньатын тоон хаалларбыта кини иитиллибитинэн Попова диэн эбит бэйэтэ кыыс араспаанньата дьонун араспаанньата Давыдовтар диэн. Ону буоллаана чэтон Марина Попова диэн бары билэр булахпыт че. Ону ол араспаанньамын уларыппаппын жана бу эмээханы кэргэн таххыбыт диэхтэрэ диэн кинилэр дьээбэлээх күлүүлээх хаҥарааччы дьи онон буоллаҕына кини аатын хаалларар ол оннугар күнүн дьылын төрөөбүт күнүн уларытар миидэрипкэ уларытар эп онон дьэ ол пааспарын дьэ бу киниэхэ өссө үбүлүөйдээх күнүгэр Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет государственный театрыгар оло дьон бооту көрөн турдахтарына туттарбыттара хэп да оннук умнуллубат түгэн чэ Марина, Альбина, эһиги не эҕэрдэлибин, эһиги үрүҥ көмүс мэтээли ыллыгыт. Олос үчүгэй. Туһаммыккыт үчүгэй. Ди, иччэ ылах кэлэн барангыт туораан хаалбыккыт эбитэ буоллар хобдох баҕай булуй ди. Ди, чанон эҕэрдэлиибин ол гынан баран көмөбүт бүттэ. Дебили мантал это же эдэргэ кимге интуициялаах ту интуицията хуох тоттону хеп хайдах эбэтэр билиибитинэн таайан көрүөхпүт. Онон биһиги үөрэ-көтө үрүҥ көмүс мэтээли ааһаммыт кыһыл көмүс мэтээлгэ кэллибит. Уопсайынан бу өркөн өй оонньууга биһиги саха дьонун уопсайынан аан дойду дьонун буоллуннар барыларын маннык дьоҥҥо сэргэҕэ билиһиннэрэрбититтэн, кэпсиирбититтэн наһаа үөрэбит. Эптэ. Чахчы даҕаны биһиги сахабыт сирэ бу сиртэн хостонор баайдарын сэргэ талааннаах дьонунан өссө баай. Иннэ диэн туран спортка сыһыаннаах ыйытыы. Спорду төһө эргиигитий? Хин. Хин да? Альбина? Улахан хуох. Улахан хуох да? Эйне барыта күндү таастарда. Сәпчәрә Саха сириттен төрүттээх Тимир Пинегин спорт ханнык көрүҥэр олимпийскай чемпион этэй? Марина билли былаахта тоҥхон гынна дьэ. Дьэрэ Билэбин. фехтование, бокс, биатлон, парусный спорт. Г. Парусный спорт. Альбина, тылгытаматтын. Хөбүлэһэбин. Хөбүлэһэҕин эрэ дьиэ. Оттон олох тоҕо хөбүлэһэн той диэтигэр дьүөгэҥ олох эрэллээх Олох баайтыгеттэ эрэллээх баайтыгетте ха. Чэрэ Марина Егоровна чөтүгэр Мин билэбин не диэн. Аха, билэр эбиккин дии. Мин хада маннык аатын Тимир Пинегин диэпэ харазы маннык кыннын дии. Аа, сепчанан оннук киһини биһиги буккуйа хатаабаппыт көрүөххэйиҥ. Тимир Пинегин чахчы парусный спорт олимпийскай чемпиона да көрүөххэйиҥ. Наһаа үчүгэй. Олус эҕэрдэ. Дьэ онуттан биһиги бар дьоммутугар эмиэ көрдөрүөххэйин хаасканы холобур биһиги эдэр көрөөччүлэрбит оҕолор иин баалар булу эһинигитэ дьэ бу Тимир Пинегин эптэ саха хэриттэн Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан төрүттээх олимпийскай чемпион доҕоттор. Дьэ бу кини кэнниттэн биһиги көҥүл тустууга улуу тустууктарбыт, спортсменнарбыт олимпийскай чемпион буолбуттара эптэ. Кинилэр иннилэринэ дьэ бу Тимир Пинегин парусный спорт. Ол эбэтэр яхтаҕа диэн дии. Сөп, яхтсмен. Чэ, Марина Егоровна, биир билииҥ эйиэхэ олуһун диэн көмөлөстө. Салгыы барабыт. Чэччүтүгэр билигин биһиги искусствоны ыйыттыбыт, биһиги биологияны хаста эмит ыйыттыбыт, биһиги спорду да ыйыттыбыт. Өссө тугу ыйытыахха сөбүй? Чэ, географияны төһө билэбит? А? Географияны гынан баран онтукпут кыратык история сыһыннаах. Эп Чэрэ, болҕойобут. Серпухов диэн куораты билэҕит? Дьэ бу куорат гиэрбэтигэр туох ойууламмытый? Эһинигитигэр варианнар. Слон, хахай, павлин, хотой. Серпухов. Ханатабын күндү көрөөчүөрбэр кыһыл көмүс мэтээл иккис ыйытыга. Хахай эбэтэр хотой буолуо дии саныыбын. Мин санаабар төттөрүтүн туох эрэ атын баҕайы быһылаах. Да. Серпухов диэн Истээччибин гынан баран ханан турар эбитэ буолла? Поволжье эбитэ дуу? Поволжье буоллаҕына хахай да буолуон сөп. Или хахай буолтахт. Хотой. Чаһаамай бассар хотой хэ. Ол гынан баран наһаа боростой буотах буоллаа дебет да. Боростой буотах буолуохтаах. Ото бар инник ханыыллар. Аха. Кыһыл көмүс металл була да тура эриэх бай буолуохтаах диэн дьоҥҥо оннук өйдөбүл баар. Оттон дьиҥ-дьиҥэр буоллаҕына кыһыл көмүс мэтээл ыйытыктара оннооҕор тугу да хуохпалааччылар. Били логиката билэҕин эбэтэр билбэккин диэбит курдук. Аа, оннук эмиэ буолуон сөп. Тоҕо оннук буолбутай, тоҕо маннык иин диэн кыайан толкуйдаабаккын хороор оннук ыйытыылар баар буолан хаалааччылар. Чэ, хайатын талҕан? Слон диэн. Слон. Чэрэ? Тэ олох билбэппин олох. Да. Аха. Чэ интуициялаах киһи тал. Хомойуох иһин эһиги биир да көмөҕүт суох. Чэ уонна Хахай диһаныгын. Хахай диһаныгын. Чэ хахай диэххэ. Хотой буолуо гынан баран хайда эрэ биле. Туох. Отун Альбина слон диирдии. Слон баҕас буотаҕын. Э, слон да элбэх геральдикаҕа баар. Баар гынан баран Россияҕа баар буолуо дии санаабаппын. Тыы, онноор Челябинск куоракка Челябинск куорат гербэтигэр тэбиэн баар Бөрбүлүүт. Төһөп онно туох була? Пустыняттан чугас була. Ол тэбиэн. Челябинскайга да? Чэ, онон кыргыттар ханыка тохтоотубут этиҥ. Чэ, хахайду хотойду. Хахайду хотойду диэн Рифмалаах байдык. Хахайду хотойду. Чэ, хахай буоллун да. Хахай диэни ыллыбыт да, Марина Егоровна? Хахай диэни ыллыбыт. Компьютербит иһиттэ, истэхэн олорор. Онуттан ааспыт сырыыга биһиги слон төбөтүгэр турар диэн дьиктини билбиппит. Оттон Серпухов куорат гербэтигэр слон бар да? Ким бар эбитий? Көрүөххэ. Олох дьикти дии. Павлины олох вариант да быһыытынан көрбөтөхпүт Өссө Марина Гурина эппитин дии, холобур Поволжье буллаҕына хахай буолуон сөп диэбитин дии. Манна була бу хайдах эрэ олох дьэ бу көрүҥ эрэ 1071 сылла геральдиканы көрөҕүт, уонна бу билиҥҥи оттон 1967 хин биир павлиннарын дьэ сылдьаллар. Дьикти диэтэҕин дии. Онон оннук, онон чэ, олус үчүгэй кытынныгыт. Аха, хэп да, ол курдук эһиги кыһыл көмүс мэтээл дьэ ортотугар кэлэн баран дьэ туораатыгыт. Онон ханаатын олох түһэримэҥ, наһаа үчүгэй сырдык сэбэрэлээх сэргэх дьон кэлэн биэриибитин киэргэппиккитигэр махтанабыт. Уонна дьэ эһиги бу наһаа дьоҥҥо сэргэҕэ туһалаах үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Чэ, уонна биллэн турар эһиэхэ доруобуйаны. Инде диэн туран мин эһиэхэ чэр баһаалыста кэлиҥ эрэ. Дьэ бу билиһиннэриим Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһатыгар бу Семен Маайыһап диэн биллэр суруйааччы, прозаик, Дьолго дьулуһар буоллахха диэн наһаа үчүгэй романа күн сирин көрдө. Сергей Маисовы бу иннинээҕи романын эмиэ билэр буолуохтааххыт «Ийэм кэпсиир» диэн наһаа үчүгэй дьон-сэргэни ытаппыт, долгуппут уонна тобу кэнники кэм литературатыгар олох бастыҥна кэккэлэригэр киирэр суруйааччы бу Семен Маиһап. Онон дьэ бу үчүгэй хахалыы саха тылын сүөгэйинэн, сүмэтинэн суруллубут романы эһиэхэ бэлэх уунабыт. Хас биирдиигитигэр сөп. Альбина, сөп, дьэ уонна Маринаҕа эһиэхэ эмиэ бу наһаа үчүгэй айардартан уонна биһигиттэн бэлэх. Оттон дьэ эһиэхэ үөрэ-көтө долгуйан туран дьэ өркөн өй аха үрүҥ көмүс мэтээллэрин дьэ түөскүтүгэр кэтэрдэбин. Онон дьэ Опа! Ахатты. Наһаа үчүгэй, оло дьэ сэр уонна дьэрэ Марина. Дьэ, олох үлэҕитигэр олох үчүгэй баайдык киэн тутта дьэ, мэтээлгитин олох кэтэн киирээрин хэпте олох дьэ. Ыыппыккыт биһигини биһи бу кыайан кэллибит диигин сеп да. Чанан махтанабыт уонна өссө даҕаны көрсүөхпүт диэн Көрсүөххэ Бары этэҥҥэ буолуохтун. Күндү күрэшебит наһаа үчүгэй ыалдьыттар биһиэхэ кыттан кэллилэр. Мин уопсайынан маннык өркөн өй оонньууга холобур олох бу үрүҥ көмүс, кыһыл көмүс мэтээллэргэ тиийэ кыттар дьону кэллэхтэрэ наһаа үргэм көтөҕөллөр. Эпчэр инне диэн тураммыт биһиги иккис кыттааччыларбытын үөрэ-көтө көрсөбүт. Баһаалыста киириҥ. Ол курдук биһиэхэ бүгүн Өркөн өй оонньууга кытталлар Мичил Моисеев, тифлопедагог уонна Саргылана Николаевна Мажукова. Аха. Өймөкөөн улууһун баһылыгын солбуйааччыта. Сөп. Үтүө киэһэ булуохтун. Үтүө киэһэннэн. Аха, уонна да атын Мишели биһи билэбит. Мишель биир бэйбэр уонна диэн биэриигэ, музыкальнай биэриибэр быраатын кытта кыттыбыта. Уонна өссө кини сэһэн сирэ биэриигэ Сардана Плотниковаҕа эмиэ ыалдьыт быһыытынан кыттыбыта. Уопсайынан бу талааннаах ырыаһыт уолаттары хаха иһирэ олох барытын кэриэтэ билэр. Сөп, оттон Саргылана Николаевна бэйэҕин билиһиннэр эрэ, эн Мичилгэ туох сыһыаннааххыный? Аатын Мичил ийэтин биргэ төрөөбүт балтамын. Ээ, өшө быраатыҥ эбит. Сөп, бэйэҥ буоллаана бу Өймөкөөнтөн кэллин да? Аха, Өймөкөөнтөн, бэйэм Ньурбабын, Малкайтан төрүттээхпин. Ай. Өймөкөөҥҥө олорбутум түһүлбэтэ тахаһыл буолла. Иккис дойду оҥоһунну. Иккис дойду оҥостон. Отоло дьэ бу билин эмиэ кыһыммыт саҕалан эрэ дииллэр. Дьэ эһиэхэ олох тымныы оройо эһиэхэ баар диэн этэллэр дьэ. А тымныы оройо онно бар. Тымныы оройо чахчы онно бар. Оттон билигин уже кыстык хардара түһэн билигин хирдэрэ маҥхайан куора курдук буолбута. Ээ билигин эһиэхэ онно хаар олох түһэн сытар диэ. Хаар түһэн сытар. Сир туртайан. Сир туртайан. Ааха. Сөп. Ото Дьокуускайга хуох эбит Дьокуускайга хуох эбит. Наһаа өссө оло бэҕэһэр даабыта диэбит курдук. Аттаннык Ото эһиэхэ да иһин биир кыраты хылыйан эрдэҕэ буолу. Билин оннооҕор быйыл холобур Чурапчыга улахан булгунньах ирэн хууллан түспүтүн туһунан тускул кэпсээбит ахан. Ол курдук сир-сир аайы хин бии кыралаан били глобальнай ириэрии диэбит курдук хин баар. Глобальнай ириэриитин бэйэтин биллэрэр буолугунан баран ол хирхиҥниитэ ойуур буох буолар. Холобур эһиэхэ бу ааспыт кыһын хас хаамый тымныыт хас градус буолбутай? Хаамый тымныы биэһин тоҕус алтын биир буола сылдьыбыт. Ити бар. Урукку сылларга өссө тымныылар буоллахтар да чоҕуна. Вот. Дьэп. Чэп ити курдук биһи билистибит. Мишель хайа настроение хайдай Мишель? Ото хин настрой үчүгэй. Настрой үчүгэй. Үчүгэй. Аха. Долгуйуу бар. Долгуйуу бар бөҕө. Долгуйуу бар. Эн билигин университетка үөрэнэр этиҥ дии. Ото университеты быйыл хайын исторический факультет магистратуратын бүтэрэн бараммын бу О, молодец. республиканскай бу реабилитационный центр готтон бу ааспыт кыһын тифлопедагогика ити саҥа көрбөт буолбут дьону били бэйэбит туохпутугар идэбитигэр ориентациялыырга оттонно туох аһыллыбыта вакансия курдук билигин онно ол тифлопедагогика диэҥҥэ ити били маннык точканнан били баттыырбытыгар игин үөрэтэргэ онно үлэлиибин үлэлиигин дьэ сөп онон дьэ эйиэхэ үлэ арханаска ситиһиилэри баҕарабыт уонна дьэ оонньуубутун саҕалыыбыт сөп онтон оонньуу быраабатын билиһиннэрэ наада дуу билэҕит дуу Хин билэбит. Хин билэбит. Хин билэҕэтти. Ол эбэтэр бастаан биэс чэпчэки ыйытыыга хоруйдуугут, онтон биэс орто ыйытыыга, оттон биэс уустук ыйытыыга ити дьон туораан хаалаллар дии көрөҕүт Хөп. Онуттан барытын сөпкө хоруйдаатаххына кыһыл көмүс мэтээл ылаҕыт. Уонна дьэ саас биһиги бу айар сезоммут түмүктэниитигэр дьэ улахан суумма иһин дьэ эмиэ киирсэ кэлэҕит. Сөп да. Чоттон хаамы главныйттан дьыала хаччытыгар диэн буота дьыала наһаа үчүгэй маннык көрсүһүүгэ, маннык үөрэн-көтөн барыыга, кэпсэтиигэ буллаҕа дии. Чэ, инэ диэн туран, уна икки көмөлөөххүт доҕоттор. Ону олох умнумаҥ. Сөп? Чэ, оонньуубутун саҕалыыбыт. Бронза мэтээл бастакы ыйытыыга. Онон биһиэхэ кытталлар Мичил Моисеев уонна Саргылана Мажукова. Таа дьэрэ хайдах ааттаах нэһилиэк суоҕуй? Хаха иһирин нэһилиэктэн дьэ төһө билэттиигитий? Аха, варианнарбыт Эмис, Тараҕай, Кытаанах, Хатыҥыр. Хатыҥыр. Хатыҥыр диэн. Хатыҥыр диэн суох. Хатыҥыр диэн суох да. Истибэтэҕин да хаһан даҕаны хатыҥыр диэни. Наһаа хайдары көрүдьэс баайдым мен хатыҥыр диэн нэһилиэк олоробун. Ята дьиҥэр эмис да диэн аа бааллар э тараҕай Тараҕай баар, кытаанах баар. Кытаанах баар. Сөп, онон хатыҥыр диэн сөптөөх хоруй диигит. Хатыҥыр. Аха, ылабыт уонна көрөбүт. Сөп сыыһабыт. Эҕэрдэ бастакы сөптөөх хоруйгутунан. Дьэ, уонна дьэ иккис ыйытыыбытыгар барыаххайыҥ. Нуучча ханнык остуоруйатыгар кыыл туһунан кэпсэммэтий? Эрэ кыыл туһунан ол остуоруйа кэпсэммэт эбит. Остуоруйаларбыт ааттара манныктар. Колобок, теремок, репка, Снегурочка. Снегурочка буолу, колобокка кыллар бааллар, репкаҕа Кыллар бааллар, аха. Теремокка то кыллар олороллор. Кыллар бар онно олороллор. Снегурочка буолуо. Снегурочка. Снегурочка буолуо диye. Аха. Сөпче Снегурочка диэни ылабыт. Көрүөххэйиҥ. Эҕэрдэ, сөптөөх хоруй. Үһүс ыйытыыга мин санаабар манна олох мичил олох ааһан иһин таайы дии саныыбын. Музыкаҕа ми нота ханнык кэнниттэн кэлэрий? До, ре, фа, соль. Ре. Ре кэнниттэн кэлэр. До, ре, ми, фа. Сөп дьэ. Онон ре кэнниттэн ми кэлэр диэтигит. Көрүөххэйиҥ. Эҕэрдэ. Сөп. Ото ити Мишель быраакын кытта наһаа үчүгэй ыллыыгыт дьэ. Аха. Онуттан музыка эһиги олоххутугар олох улахан суолталаах буолла Мишель. Отон мин холобура Дуоһуйууну кыра эрдэхпиттэн оттон бу хобби курдук олох интэриэһиргээммин музыкаҕа оттон хин сыһыаннаахпын дии саныыбын. То уонна оскуола хаҕаттан, детсад хаҕаттан бу үчүгэй били талааннаах учууталларга үөрэммит буоламмын. Ону холобур эһиги эн холобур биир бэйэҥ тоҕо музыкальнай үөрэҕинэн барбатаххыный холобур? Ото тоҕо историк буоллум диигин. Оттон мин били бу дьигинэн бакалавриатым миэнэ ИАК-ын этэ. Университетка НХК диэн направлениены ми бүтэрбитим. Ото онно ми били музыка сыһыаннаах этэ. Как раз бу Юрий Егорович Платоновкаттан Алло, учууталбытыгар диэбиккэ дылы эмиэ үөрэммит дьоллоохпун. Ол иһин Ото уонна бу кыра эрдэхпиттэн историяны иин интириэһиргиир буоламмын оттон бу магистратураҕа историческайга киирбитим. Быраатыҥ аата Кыдаан диэн. Кыдаан диэн дии. Наһаа үчүгэй ааттаах. Аха. Сөп. Сэрэ халгыы барабыт төрдүс ыйытыыга, бронза мэтээл төрдүс ыйытыыга. Саха телевидениетэ устубут бастакы сериала. Сэрэ ыаллыылар, ааспыт ааспат амтана, сэргэлээххэ, сүлүһүннээх таптал. Ыаллыылар буолуо. Ыаллыылар буолуо. Ол хакка били бастаан ыаллыылар, онтон сэргэлээххэ диэн студеннар тустарынан Да, да. Ити тоҕуон Онтон уже кэнникилэр ди. Бу сүлүһүннээх таптал ыйын диэн бу аҕыйах ыллааҕылар буоллаҕа дии. Ыаллыылар. Ыаллыылар. Саргылана Николаевна эмиэ билэһэҕин да? Мишель олох сүрдээх эрэллээхтик эттэ ыаллыылар диэн. Чэ көрүөххэйин сөп дуу сыыһа дуу? Наһаа үчүгэй. Олус эҕэрдэ. Сөпкө таайдыгыт. Оттон күндү көрөөччүбүтүгэр санатабыт билигин биһиги сахабыт телевидениетэ саҥа сонун эмиэ сериалы эмиэ көрдөрөн эрэ бу нэдиэлэттэн ыла саҕалаата. Ол курдук Сайда тур Сахам сирэ диэн наһаа үчүгэй саҥа сериал көһүннэ. Биһиги сахабыт телевидениетэ 60 сыллаах үбүлүөйүгэр ананар. Режиссер Марина Платонова. Онон дьэ көрөөрүҥ, наһаа үчүгэй. Онон эһиги сөбүлүүр ыытааччыларгыт, звукорежиссердаргыт, режиссердаргыт бар онно көстөллөр. Ол гынан баран манна биири этиэхпин баҕарабын. Барытын олох дьэ олох телевидениеҕэ барыта итинник эбит. Оо, олох дьэ ис кухнятын көрдөрдүлэр диэн наһаа барытын ыраастык ылынныман тоойута киинэ буллаҕа дии. Онно эмиэ оҥоруулаах, тупсарыылаах, аха Аты улахан аҥаара барыта баар биллэн турар. Ол гынан баран быыһыгар эмиэ хайаан даҕаны эмиэ уус-уран айымньы буоларын быһыытынан эбиилээх-сабыылаах буолар доҕоттор. Сөп да? Сөп. Чэрэ, ини диэн тураммыт биһиги бэһис ыйытыбытыгар киирдибит, манна сөпкө хоруйдаатаххытына бронза мэтээли ылаҕыт. Завуч диэн дуоһунас ханнык үлэ тэрилтэтигэр баарый? Завуч диэн. Чэрэ, полиция, балыыһа, оскуола, быыбардыыр киин хамыыһыйа. Биллэн турар оскуола. Оскуола бу. Биллэн турар оскуола диэн. Отон холобур бу заведующий участком иҥ диэн баҕар буолбут полицияҕа. Оскуола. Да? Тоҕо оскуолаҕа сыһынай туох сиэн ити расшифровкаламмыт? Атын билиҥҥи туоҕа заместитель директора по учебной части диэн, Антон Рукутова заведующий по учебной части диэн болот По воспитательной диэн эмиэ курдук буолун хебе буолу. Да, по учебной. Замдиректора по воспитательной работе диэн туһунан. Да, туһунан арба. Вообще по учебной части диэн завуч диэн булан хаалар диэ. Сөп, чонон дьэ биһиги Саргылана Николаевна уонна Мишель хоруйдарын ылабыт. Аха, кинилэр завуч диэн дуоһунас оскуолаҕа баар диэтилэр. Көрүөххэйиҥ. Дьэ, доҕоттор, эһигини ыла ис сүрэхпитин эҕэрдэлиибин. Ол курдук эһиги бронза мэтээли ыллыгыт Мишель. Наһаа үчүгэй. Онуттан күндү көрөөччүлэрбит, бука баһаалыста бириэмэҕитин көрүҥ, чаһыбыт тиийэн кэллэ, ол курдук өркөн өй оонньуу болдьохтоох чааһа бүтэр чааһа тиийэн кэллэ. Онон аныгы сырыыга биһиги оонньуубутун саҕалыыбыт. Мишель Саргылана Николаевна, Саргылана Николаевна баар буолаҕын да уһуохту? Отон выпуска дьон билигин. Дьоччоно кэлэр эбиккин. Чэ наһаа үчүгэй. Эбитэ. Онон күүтэбит, оло бастакынан киириэххит, салгыы оонньуугут. Дьэ үрүҥ көмүс мэтээлгэ эмиэ дьэ орто ыйытыыларыттан хаҕалыахпыт. Оттон дьэ күндү көрөөччүлэрбит эһигини олох оттон эрэллээх көрөөччүлэрбитин биһи наһаа таптыыбыт уонна олох нэдиэлэ устатын булаһын тухары наһаа ахтабыт, суохтуубут. Дьаххахан бу көрсүһүү үүнэрин биһиги наһаа күүтэбит. Онон айар үлэбит аатыттан эһиэхэ барҕа махталбытын биллэрэбит. Куруук маннык эрэллээх көрөөччүлэр буола хаалыҥ. Уонуттан эһиэхэ бу олус үчүгэй өрөбүллэри сынньалаҥнык, туһалаахтык атаараргытыгар баҕарабыт. Онон киһини көрсөллөр таҥаһынан, атаараллар өйүнэн. Аныгыс көрсүөххэ диэри.